Maitei che irũnguéra, che ha'e temimbo'e Sandra Garcete. Ko árape añe'ẽmíta peẽme marandu tuguyasuka rehegua. Diabetes es una enfermedad metabólica crónica caracterizada por niveles elevados de la glucosa en sangre, que con el tiempo conduce a daños graves en el corazón, los vasos sanguíneos, los ojos, los riñones y los nervios. Además, se diferencia en varios tipos. Es una de las enfermedades más frecuentes en todo el mundo. Debido a esto, debemos conocerla sumamente bien. A través de esta investigación, pretendemos señalar brevemente las generalidades y las principales características de este padecimiento, tanto en castellano como en guaraní. Tuguy asuka ha'e peteĩ mba'asy metabólico crónico ojehechaukáva asuka yvate tuguýpe ha ohasávo aravo ogueraháva tuicha mba'e vai korasõ, tuguyrape, tesa, riñón ha nerviokuérape. Avei oñembojoavy heta hendáicha. Ha'e peteĩ mba'asy ojehechavéva ko yvy ape ári, péva rupi jaikuaa porã va'erã hesegua. Ko tembiapo rupive roguereko potapy rohechauka mbykymi umi generalidad ha característica principal ko mba'asy rehegua. Tuguy asuka, diabetes, ha'e mba'asy ojehecháva pe asuka yvate tuguýpe. Jahechakuaa tuguýpe 126 miligramos por mililitro asuka oje'u mbove mba'eve. Es una enfermedad caracterizada por niveles altos de azúcar en sangre. Se observa en la sangre 126 miligramos por mililitro de glucosa en ayunas. Existen varios tipos. Oĩ hetaichagua. Tipo 1. Tuguy asuka peteĩha, diabetes tipo 1. De origen genético. Ñepyrũ ñemoñarégui. Afección que no tiene cura. Mba'asy noñemongueráiva. Tipo 2. Tuguy asuka mokõiha. Diabetes tipo 2. Se observa mayormente en adultos obesos. Ojehechave kakuaakuéra ikyráva. Diabetes gestacional. Tuguy asuka hyeguasu jave. Se observa en la etapa de gestación. Ojehechakuaa hyeguasúvare. Tuguy asuka peteĩha. Diabetes tipo 1. Páncreas ndaikatúi ojapo insulina. El páncreas no es capaz de producir insulina. La insulina es una hormona que actúa permitiendo la entrada de glucosa dentro de las células, donde ellas son utilizadas para generar energía para el cuerpo. Insulina ha'e peteĩ hormona omoingéva asuka ñande célula ryepýpe oipuru hag̃ua mbaretekue. La falta de insulina genera hiperglucemia. Insulina ndaipóri haguére heta asuka ojupi tuguýpe. Ojehechakuaa mitã guive. Diagnóstico a temprana edad. Tuguy asuka mokõiha, diabetes tipo 2. Rekove vai rupi, por malos estilos de vida. Ojehechakuaa kakuaápe. Se diagnostica en edad adulta. Insulina jeipuru vai, utilización ineficiente de insulina. Diabetes gestacional. Tuguy asuka tyeguasu jave. Páncreas ndaikatúi ojapo insulina tyeguasu aja. El páncreas no es capaz de producir insulina durante el embarazo. Oguerekóva tuguy asuka ohechauka. Personas con diabetes presentan kuaru py'ỹi, orina frecuente, ava ipiru pya'eve, pérdida súbita de peso, y'uheieterei, mucha sed, ñembyahýi rasa, aumento de apetito, kane'õ, fatiga, jahecha vai, visión borrosa. Se debe evitar consumir, ndovaléi oje'u, edulcorantes artificiales, ñemohe'ẽmbyja ndaha'éiva hekoitéva, azúcar y derivados, asukakuéra rehegua, carbohidratos refinados. Tembi'u oguerekóva avati mirĩ, ultraprocesados, tembi'úpe oĩ'ypýva oñembyaíva. Tras el análisis de todo lo anterior, podemos deducir la importancia de conocer, hablar, entender el idioma guaraní en el ámbito médico para poder interactuar con los pacientes y comprender sus respectivas molestias, teniendo en cuenta que la mayor parte de la gente en nuestro país y más en las zonas rurales tienen como lengua materna el guaraní. Es por ello que en este trabajo de investigación hicimos hincapié sobre una de las enfermedades más incidentes en nuestro país, a modo de poder facilitar algunos términos en el idioma guaraní referente a la diabetes. Jahesa'ỹijo rire opa ko'ã mba'e oje'eva'ekue, ikatu ja'e tuicha mba'eha jaikuaa, ñañe'ẽ, ñaikũmby, guarani ñe'ẽ, pohãnohárape ikatu hag̃ua ñañemongeta hasýva ndive ha ñaikũmby umi mba'e vaiete oguerekóva. Jaguerekóramo en cuenta hetave tapicha ñane retãme ha hetave okaháre oguereko guarani iñe'ẽ ypýramo. Upévare ko tembiapo investigación rehegua romomba'eguasu peteĩ mba'asy ojehechavéva ñane retãme ikatu hag̃uáicha ñame'ẽ peteĩ ñe'ẽ guarani ñe'ẽme ojoajúva diabetes rehe. Por su atención. Aguyje.